pembacaan firman Tuhan yang diambil daripada Yosua pasal yang ke-5, ayat yang ke-10 hingga ayat yang ke-15. Yosua pasal yang ke-5, ayat yang ke-10. Sementara berkemah di Gilgal, orang Israel itu merayakan Paskah pada hari yang ke-14 bulan itu, pada waktu petang di dataran Yeriko. Lalu pada hari sesudah Paskah, mereka makan hasil negeri itu, yakni roti yang tidak beragi dan berti gandum pada hari itu juga. Lalu berhentilah manna itu pada keesokan harinya setelah mereka makan hasil negeri itu. Jadi orang Israel tidak beroleh manna lagi. Tetapi dalam tahun itu mereka makan yang dihasilkan tanah Kanaan. Ketika Yosua dekat Yeriko, ia melayangkan pandangnya, dilihatnya seorang laki-laki berdiri di depannya dengan pedang terhunus di tangannya. Yosua mendekatinya dan bertanya kepadanya, "Kawankah engkau atau lawan?" Jawabnya, "Bukan, tetapi akulah panglima bala tentara Tuhan. Sekarang aku datang." Lalu sujudlah Yosua dengan mukanya ke tanah, menyembah dan berkata kepadanya, apakah yang akan dikatakan Tuanku kepada hambanya ini?" Dan panglima bala tentara Tuhan itu berkata kepada Yosua, "Tanggalkanlah kasutmu dari kakimu, sebab tempat engkau berdiri itu kudus." Dan Yosua berbuat demikian. Demikianlah firman Tuhan. Syukur kepada Allah. Haleluya, jemaat Tuhan, mari sekali lagi kita sama-sama bangkit berdiri. Kita persiapkan hati kita sebelum kita mendengarkan firman Tuhan. Shalom, selamat tengah hari. Sila duduk. Sebab begitu lama tidak sembahyang di tempat ini, saya tadi macam sudah lupa mau persilahkan kita duduk. Hari ini adalah hari yang mulia sebab kita dapat bukan saja sembahyang di tempat ini dan juga sembahyang online. Hati saya juga begitu gembira kerana begitu lama saya tidak melihat
tambourine dancer dari Batu Lima. And it's a great joy to see you again. Pagi ini kita meneruskan ajaran daripada Yosua pasal yang ke-5 dan ke-6 dari siri khotbah kita dari buku Yosua. Dan kalau kita membaca untuk minggu depan kita akan berkongsi daripada fasa yang ke-7 dan fasa yang ke-8. Marilah kita berdoa. Bapa Tuhan, kami bersyukur kerana Engkaulah Tuhan yang layak dipuji, layak disembah. Bapa Tuhan, kami bersyukur kerana pada pagi ini Engkau memberikan masa ini dan saat ini bagi kami untuk menyembah-Mu. Biarlah perkataan-Mu, firman-Mu membawa semua yang mendengarnya supaya hati kami lebih dekat memuji-Mu dan menyembah-Mu. Biarlah perkataannya keluar dari mulut hamba-Mu dan juga renungan hati kami memuliakan nama-Mu yang besar itu. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Pada minggu lalu kita telah berkongsi bagaimana orang-orang Israel telah menyeberangi Sungai Yordan dan mereka sampai ke tempat yang dinamakan Gilgal. Dalam fasa yang ke-5 dan ke-6 ni ada beberapa pelajaran yang kita mau belajar. Dan sebelum saya memulakan pelajaran ini, saya ingin memberikan satu ajaran yang penting tentang bacaan daripada Perjanjian Lama. Ajaran dari Perjanjian Lama, salah satu hal yang sangat penting bagi kita ialah kita mesti melihat Perjanjian Lama itu sebagai bayangan kepada apa yang akan berlaku ataupun yang telah berlaku kepada apa yang akan berlaku di dalam Perjanjian Baru. Ya, jadi dalam bahasa Inggrisnya ialah the Old Testament must be a mirror of the New Testament. Jadi dalam perkongsian siri khotbah ini selama 2 minggu dan minggu yang ketiga ini kita akan tahu bahawa setiap ajaran ataupun pelajaran yang kita membawa dari Perjanjian Lama, buku Yosua ini, kita cuba sedaya upaya untuk membawa ajaran dari angle apakah maksudnya daripada angle ataupun sudut Perjanjian Baru. Mengapa? Sebab kita adalah orang yang hidup dalam perjanjian ataupun covenant ini yang baru, ya, yang baru. Maka kadang-kala kalau kita hanya membaca Perjanjian Lama itu sebagai satu semata-mata bacaan saja, maka kadang-kala kita sangat susah bagi kita untuk mengambil maksud yang relevan, ya, bagi kita, ya, dalam perjanjian yang baru. We all live in this new covenant, ataupun kita semua hidup dalam perjanjian yang baru ini, yaitu perjanjian di antara, yaitu Tuhan memberikan Yesus Kristus mati di kayu salib untuk keselamatan kita semua. Ya, jadi itu adalah satu prinsip yang kita perlu belajar waktu kita membaca ataupun kita meneliti ajaran daripada Perjanjian Lama. Dengan itu, mari kita membaca daripada Yosua pasal yang ke-5. Yosua pasal yang ke-5 ini adalah waktu mereka sampai Gilgal sudah, mereka menghadapi kota Yeriko, yaitu kota yang pertama yang mereka perlu menakluki. Jadi dalam fasa yang ke-5 ayat yang pertama dia berkata, saya membaca daripada visi Borneo ini, ia mengatakan, maka apabila terdengar oleh semua Raja Bani Amori yang tinggal di sebelah barat Sungai Yordan dan semua Raja Bani Kanaan yang tinggal di tepi laut, perihal Tuhan mengeringkan Sungai Yordan di hadapan orang Israel sehingga orang Israel dapat menyerebang, maka tawalah hati mereka
dan mereka tidak lagi bersemangat menghadapi orang Israel. Dengan bahasa yang mudah, bahasa kita. Apa yang dimasukkan dalam ayat ini adalah permulaan yang sangat penting bagi fahaman kita untuk pasal 5, pasal 6 ini. Yaitu orang-orang yang di seberang, ya, mereka sudah menyeberang ke seberang, ke dalam tanah perjanjian itu. Orang-orang dalam tanah perjanjian itu sebab mereka menyeberangi sungai Yordan dengan mukjizat, di mana Tuhan membuka sungai itu, maka orang-orang di seberang itu takut dengan orang Yahudi yang sudah berada di Gilgal ini. Dalam fahaman kita, dalam keadaan begitu, kalau kita adalah orang Israel pada waktu itu, sudah 40 tahun kita berada di gurun. Dan saat ini, pelainan daripada 40 tahun yang lalu, bila orang Israel berhadapan dengan tanah perjanjian, mereka sendiri mengatakan mereka seperti belalang. Kata mereka, kami ini seperti belalang. Orang di seberang itu, orang di Kenan itu akan kalau mereka pijak kami akan mati, ya. Maka tetapi kali yang kedua nih, bila mereka sampai di Gilgal, yaitu di seberang Yordan itu, orang-orang di situ sudah begitu takut dengan orang-orang Israel. Maka kalau kita adalah orang-orang Israel pada waktu itu, memang dalam fahaman dan juga fikiran kami, kita akan fikir, ini saatnya kita ini akan menyerang kota Yeriko ini sekarang juga. Sebab mereka takut. Apalagi mau tunggu. Sudah 40 tahun kita tunggu, apalagi mau tunggu. Serang saja. Tetapi anehnya dalam ayat yang kedua pasal yang kelima, firman Tuhan berkata, pada waktu itu berfirmanlah Tuhan kepada Yosua, buatlah beberapa bilah pisau daripada batu dan sunatkanlah lagi orang Israel buat kali keduanya. Orang Israel pada waktu itu mendengar perintah ini, kata mereka, you must be joking. Sudah boleh serang. Apalagi sekarang mau sunat semua lelaki. Tidak tahukah kalau sunat sakit? Tidak tahukah kalau sunat masa untuk sembuh? Tetapi untuk memahami hal ini, kita perlu berbalik kepada Kejadian pasal yang ke-17. Kerana hal ini tentang pesunat ini adalah tentang Tuhan yang mempunyai perjanjian. The God of Covenant. Yaitu hal yang pertama yang kita belajar dalam siri khotbah ini. Yaitu tentang Tuhan yang kita percaya itu mempunyai perjanjian dengan kita. Kalau kita berbalik kepada pasal yang ke-17 Kejadian, apa yang berlaku ialah Abraham sebenarnya pada waktu itu sudah berada di tanah Kenan, yaitu tanah perjanjian ini pada waktu itu. Tetapi Tuhan mengatakan, Abraham, sungguh pun kau berada di sini, tetapi status kamu adalah pendatang, alien dalam bahasa Inggris. Tetapi dalam pasal yang ke-17 itu berkata, kalau apa yang saya mau buat di sini, Tuhan kata, saya mau membuat perjanjian dengan engkau. Yaitu saya akan berjanji bahwa nanti anak dan cucu kamu akan memiliki tanah Kenan ini. Maka dalam bahasa kita, dalam bahasa teologi, kita memanggil tanah Kenan ini sebagai tanah perjanjian. Sebab dia berpunca daripada Kejadian pasal 17 ini. Tapi
dalam perjanjian itu, janjinya ialah Tuhan berikan tanah ini kepada anak cucu Abraham. Tetapi untuk Abraham, Tuhan minta ini. Daripada Abraham, dia kata setiap lelaki yang mesti disunat. Setiap bayi yang dilahirkan pada hari yang ke-8 mesti disunat. Nyenyak pada waktu itu adalah sebagai satu tanda fisikal bahwa orang Israel, lelaki ini adalah umat Tuhan. Maka dalam konteks ini, sebelum mereka boleh menakluki kota Yeriko, orang Israel dibawa waktu ini, dibawa pimpinan Yosua diminta untuk menyempurnakan perjanjian itu. Sebab dalam waktu 40 tahun, dengan tepatnya 38 tahun, mereka mengelilingi gurun itu. Satu generasi yang sudah disunat itu semua setelah mati. Dan mereka yang ada di Gilgal pada waktu ini adalah orang yang dilahir. Lelaki-lelaki yang dilahirkan dalam perjalanan itu. Dan mereka belum disunat. Maka this circumcision ataupun hal tentang disunat ini adalah tentang penyempurnaan perjanjian dengan Tuhan. Kita perlu tanya, sebenarnya apakah maksud ini bagi kita yang pada zaman ini? Kita tidak disunat. Tetapi Paulus di dalam Roma pasal yang kedua, ayat yang ke-29, mengatakan setiap yang percaya Yesus Kristus itu sebenarnya hati mereka telah disunat. Kita disunat tidak kira lelaki ke perempuan, ya, tidak kira lelaki ke perempuan. Hati kita disunat dengan kepercayaan dan iman kita dalam Yesus Kristus. Dan dia menerangkan ini dengan lebih mendalam dalam Roma pasal yang keempat. Bermula dari ayat yang pertama sehingga ayat 12. Dia mengatakan sebenarnya bagi Abraham, dia pun dikira benar, righteous, sebelum dia disunat. Ya, sebenarnya sebelum Abraham disunat, Tuhan telah mengira dia sebagai benar, yaitu mempunyai berhubungan yang benar dengan Tuhan. Maka Paulus mengatakan bahwa disunat fisikal itu hanyalah tanda luar. Apa yang penting ialah tanda di dalam hati kita, yaitu adakah kita mempunyai iman dalam Yesus Kristus. Pada pagi ini mungkin ada yang tanya dan mengatakan dalam hati kita lah, mungkin kita tidak akan tanya saya, tapi mengatakan mengapa hari ini dia tidak pakai baju badri ya dengan kolornya. Itu cerita yang lain lah, mungkin nanti kita boleh cerita tentang itu. Tetapi sebenarnya sama ada saya bersifat sebagai pelayan Tuhan, gembala Tuhan. Bukanlah sama ada saya memakai baju kelabu itu. Tetapi adalah tentang apa yang ada di dalam saya. Sama ada saya mempunyai iman kepada Tuhan, sama ada saya mempunyai kasih kepada Tuhan, dan sama ada saya mempunyai kasih kepada umat Tuhan. Maka dalam konteks yang sama, ilustrasi yang mungkin tidak sempurna, tetapi dalam konteks yang sama, Paulus mengatakan apa yang penting ialah hati kita. Yang adakah kita sudah mempunyai iman kepada Yesus Kristus.
sebagai tanda bahwa hati kita telah disunat. Orang Israel terpaksa henti di Gilgal. Semua lelaki disunat. Dan petikan dalam fasa yang kelima mengatakan selepas mereka sembuh. Selepas mereka sembuh dan mempunyai tanda fisikal itu, yaitu lelaki yang sudah disunat. Mereka berhadapan dengan target mereka, yaitu target yang pertama, tujuan yang pertama lah, yaitu kota Yeriko. Dalam keadaan bila mereka menghadapi kota Yeriko ni, saya mau mula tentang fasa yang ke-6 ini dengan satu hal yang sangat penting, penerangan yang sangat penting. Kadang-kadang khasnya kita yang dibesarkan di sekolah minggu dan sel kanak-kanak, kita diajar kadang-kadang seperti ini kota Yeriko ni ya. Mereka keliling 6 kali, hari ke-7 mereka keliling 7 kali, robohlah kota Yeriko dan mereka tapat dalam apa yang ada dalam kota Yeriko ni. Kita fikirnya the whole thing ataupun keseluruhannya adalah mukjizat dan apa yang dilakukan keseluruhannya adalah sesuatu yang luar biasa, artinya tidak dilakukan. Ya. Tapi sebenarnya apa yang berlaku kepada kota Yeriko sebenarnya adalah sesuatu yang taktik ataupun cara perang ya yang biasa pada zaman dulu. Yaitu kalau ada tentera yang kuat, dalam kes ini yang kuat ialah orang Israel kan? Ya, sebab yang takut ialah orang yang dalam kota Yeriko. Jadi biasanya apa yang akan berlaku ialah mereka akan buat apa yang di dalam bahasa Inggris siege. Artinya kota yang dalam ketakutan ataupun kota yang lemah ini dikawal dan jalan keluar ditutup, jalan masuk ditutup. Kalau ada sungai ataupun air yang masuk kota ini dipotong. Apa yang dinamakan dalam bahasa Inggris blockade ataupun ditahanlah supaya apa yang berlaku ialah cara perang yang dulu ini ialah supaya tidak perlu perang, tentera yang kuat pun tidak mau orang mereka mati kan. Jadi mereka tahan kota ini supaya orang di dalamnya sama ada lapar, kehausan ataupun begitu takut sehingga mereka surrender, menyerah. Tapi dalam keadaan ini sebenarnya ada sesuatu yang luar biasa berlaku. Dalam siege ini ataupun penaklukan ini yang dengan menahan kota ini, apa yang berlaku ialah Tuhan memberikan arahan kepada Yosua. Dia kata, sediakan tenteramu. Ingat ya, ini bukan hanya tentang orang yang keliling ya. Ini sebenarnya kalau kita membaca dengan teliti, ini ada tentera yang sedia ya. There was a group of soldier ataupun ada army yang setia untuk menyerang. Jadi tapi dia kata, bawalah satu kumpulan yang kecil dan kumpulan tentera yang kecil ini akan memimpin atau mentahului para imam dan imam mengangkat tabut. Perkataan ini keluar lagi, tabut. The Ark of the Covenant, tabut. Kita telah belajar bahwa tabut itu melambangkan hadirat Tuhan. Sebenarnya apa yang diajar di sini bukan saja tentang mukjizat, tetapi nyenyak adalah mengajar kita bahwa dalam keadaan di mana ada halangan, seperti tembok yang besar ini, nyenyak adalah sesuatu yang perlu dirobohkan
dengan hadirat Tuhan. Sebab tabut Tuhan yang mengelilingi tembok ini melambangkan hadirat Tuhan. Dalam keadaan kita juga kan, setiap tahun mungkin 2 kali ke 3 kali kita diminta untuk doa. Doa keliling Tawau. Kampung Jawa kah, Taman Semarak kah, Kungsi 10 kah, dan sebagainya. Sebenarnya prinsipnya adalah prinsip yang sama. Ini bukan tentang kehadiran kita, tetapi ini adalah tentang apa yang telah kita kongsikan. Setiap kita mempunyai hadirat Tuhan sebab Roh Kudus berada dalam hidup kita. Maka dalam hal mengelilingi, sama ada Kampung Jawa kah, Kungsi 10 kah, Fajar kah, ini adalah tentang hadirat Tuhan. Hadirat Tuhan yang menyertai bila kita berdoa mengelilingi Kampung Jawa itu. Kerana tembok rohani itu roboh, bukanlah kerana kehadiran kita, tetapi adalah tentang kuasa dan hadirat Tuhan. Orang Israel mempunyai berang fisika untuk menakluki Yeriko. Kita dalam zaman ini, Paulus berkata dalam Efesus pasal yang ke-6. Efesus pasal yang ke-6 ayat 12. Paulus mengingatkan kami semua bahwa perang yang ada sekarang bukanlah perang fisika. Tetapi dalam pasal yang ke-6 Efesus pasal 12, dia mengatakan, ini kerana kita berlawan bukan dengan darah dan daging, tetapi dengan para penghulu dunia daripada kegelapan zaman ini, para pemerintah dan penguasanya, dan tentera roh iblis di utara. Maka dalam konteks kita, ialah peperangan kita bukan seperti orang Israel yang perlu melakluki kota Yeriko yang fisikal itu. Tetapi perang kita, semua kita berada dalam perang rohani ini. Dan setiap kita perlu sedar tentang ini. Banyak hal yang perlu kita belajar tentang perang rohani ini. Tetapi dengan hari ini saya ingin menceritakan satu hal saja daripada 1 Petrus pasal yang ke-3 ayat 15. Di mana Petrus mengatakan dalam hal perang rohani ini, dalam hal bila ada orang menyusahkan kita sebab kepercayaan kita, dalam keadaan yang susah payah ini. Sebab surat yang ditulis oleh Petrus adalah kepada gereja yang menderita. Dia mengatakan dalam ayat 13. Dia mengatakan ayat 15 ini pasal yang ketiga. 1 Petrus pasal yang ketiga ayat 15. Dia mengatakan, hormatilah Kristus sebagai Tuhan dalam hatimu. Dan seterusnya dia mengatakan sesuatu yang amat penting bagi kita semua dalam hal perang rohani. Dia kata sentiasa bersedia memberikan jawaban yang meyakinkan apabila seseorang bertanyakan asas harapan di hatimu. Perang rohani kita
salah satu hal yang amat penting bukanlah saja tentang hal-hal yang besar, tentang doa dan mukjizat dan sebagainya. Tetapi adalah tentang sama ada kita mempunyai jawapan ya. Jawapan bila nanti kita balik ke rumah, jiran tanya, pergi mana? Pergi gereja. Apa ni susah-susah SOP yang susah-susah ini masih mau pergi gereja? Apakah jawaban pengharapan kita kepada jiran kita? Apakah kita boleh beritahu dia kita pergi gereja untuk menyembah Tuhan sebab iman kita dalam Yesus Kristus? Dia mengatakan sesuatu yang amat menarik. Yaitu dia mengatakan setiap kita perlu ada jawaban tentang pengharapan yang ada dalam hati kita. Bukan pengharapan dalam gereja St. Patrick. Bukan pengharapan dalam kelompok sel. Tetapi pengharapan individu dalam hati individu itu. Apakah jawaban kita? Sebab kita tidak berperang secara fisikal, melainkan kita berada dalam perang rohani ini. Arahan yang diberikan kepada Yosua itu adalah arahan supaya mereka mengelilingi dan tembok itu akan roboh. Dalam keadaan itu, seperti saya katakan tadi, tentera mestilah siap. Dalam keadaan kita juga, dalam keadaan rohani kita. Kalau minggu depan ada berlaku mukjizat di sini, adakah kita siap sudah untuk sebagai tentera Tuhan untuk memberitahu kepada jiran kita bahwa kita menyaksikan mukjizat dalam kebaktian? Kalaupun ada mukjizat yang berlaku, kalau kita tidak siap sebagai tentera Tuhan untuk menyampaikan Injil, siapakah yang akan mengetahui tentang kuasa Yesus? Maka dalam siege ini ataupun penaklukan Jericho ini, tabut Tuhan melambangkan hadirat Tuhan. Tapi pada masa yang sama, pengikut Tuhan, yaitu kita semua, mestilah siap untuk melakukan peranan kita sebagai tentera dalam peperangan rohani ini. Dan kita beralih kepada fasa yang ke-6. Fasa yang ke-6 ini, bila kesemua arahan ini telah fasa yang ke-6 ini seterusnya, bila telah diberitahu bagaimana lakukan kesemua ini, dalam ayat 15 sehingga 17 memberikan arahan tentang hari yang ke-7 itu. Dia mengatakan fasa yang ke-6, Yosua fasa yang ke-6, ayat 15. Pada hari ke-7, mereka bangun pagi pada waktu fajar, menyingsing lalu mengelilingi kota itu 7 kali dengan cara yang sama. Hanya pada hari itu sahaja mereka mengelilingi kota itu 7 kali. Pada kali yang ke-7, ketika para imam meniup sangkakala, berkata Yosua kepada orang Israel, "Bersoraklah kerana Tuhan telah menyerahkan kota itu kepadamu. Hendaklah kota itu dan segala," ayat 17 ini, beri perhatian. "Hendaklah kota itu dan segala isinya dikhususkan bagi Tuhan
untuk ditumpaskan. Hanya Rahab laju itu yang boleh tetap hidup bersama semua orang yang ada bersama-samanya dalam rumah itu. Kerana dia telah menyembunyikan bara utusan yang kita utus. Tetapi kamu jagalah dirimu daripada barang-barang yang telah dikhususkan untuk dimusnahkan. Setelah kamu mengkhususnya, jangan sampai kamu mengambil sesuatu pun daripada barang-barang itu. Sehingga kamu mendatangkan kebinasaan ke atas perkemahan Israel serta menimbulkan kemalangan. Ini hari ke-7 ya, hari ke-7. Arahan yang terakhir. Sebab hari ke-7 ini temboknya akan roboh. This part of the story ataupun bahagian cerita ini kebanyakan kita sudah begitu tahu sebab dari sekolah minggu kita diajar. Tapi bahagian yang seterusnya itu yaitu mulai dari ayat 17 itu. Dia mengatakan sesuatu yang sangat penting. Dia kata jangan kamu ambil barang apapun daripada kota Yeriko itu. Kecuali nanti ada kata tentang emas dan perak dan sebagainya yang mau yang boleh diambil tetapi hanya untuk Tuhan. Tapi kita tanya kan, masuk kota itu ada kambing. Sekurang-kurangnya malam ini boleh barbecue kambing. Boleh buat sate kambing. Membazil kan. Ada baju. Mengapa tidak boleh ambil bajunya? Kalau tidak mau dipakai, boleh potong. Lap kaki pun boleh kan? Tetapi Tuhan kata, tidak boleh ambil sesuatu pun. Untuk memahami ini sebenarnya kita perlu memahami dua hal. Hal yang pertama ialah tentang keadaan orang Israel. Sebenarnya di dalam Bilangan pasal ke-25, yaitu apa yang dinamakan petikan selari ya, yaitu parallel passage. Yaitu dalam Bilangan pasal ke-25, bila orang Israel sampai kali kedua menghadap tanah perjanjian ini, yang tempatnya yang kita kata namanya Shittim, ya 2 minggu lalu kita telah berkongsi tentang ini. Sebenarnya apa yang berlaku di dalam Yosua tidak dicatat, tetapi dalam fasa yang ke-25 Bilangan dicatat. Sebenarnya waktu mereka sampai di Shittim ini, sebab kita tidak tahu berapa lama mereka tunggu di situ, tetapi apa yang berlaku ialah orang Moab. Orang Moab dengan gadis-gadis mereka yang cantik telah menipu orang Israel. Sehingga mereka menyembah Tuhan orang Moab. Kita tanya, kita kata, wah ini teruknya orang Israel ini. Sudahlah mereka nampak begitu banyak mukjizat di padang gurun. Sudahlah Tuhan bawa mereka sampai di tempat ini. Manalah mereka boleh buat hal yang sedemikian. Sebenarnya keadaan mereka sama juga dengan keadaan kami. Sebab setiap kita, apa yang berlaku kalau kita tidak jaga iman kita. Apa yang berlaku ialah kadangkala budaya orang lain mempengaruhi kepercayaan kita. Sedikit sebanyak saya ada mengajar di sekolah visi. Di sekolah visi kita ada orang belajar-belajar khasnya di sekolah menengah ya, yang daripada pendalaman Sabah. Kebanyakan mereka adalah orang sungai ya, orang sungai. Saya terus terang, kita pun dalam keadaan itu sebenarnya. Saya selalu kalau ada kesempatan khasnya bagi senior student yang akan habis sekolah di sekolah visi dan akan pergi ke universiti dan sebagainya. Saya selalu berkongsi dengan mereka. Saya kata, kita mesti terus bercakap bahasa sungai.
Kita mesti mengajak anak-anak kamu nanti berbahasa sungai. Kalau nanti di universiti hari Sabtu, hari Minggu keluar, pergilah makan konaumen dengan casau. Supaya kawan-kawan kamu yang lain tahu tentang kepercayaan kamu. Khasnya kepada perempuan, saya kata kepada mereka, janganlah tiap-tiap hari pakai baju kurung. Kadang-kala pakailah skirt, pakailah jeans. Mengapa? Sebab suka tidak suka. Dulu waktu saya masih kecil, bukan kecil beginilah, tapi dalam sekolah menengah. Waktu saya pergi ke Kinabatangan, ramai yang 40-50 yang ke atas orang sungai, hanya boleh berbahasa orang sungai ya. Tidak boleh berbahasa bahasa Malaysia ataupun Melayu. Tetapi generasi yang muda sekarang tidak boleh bahasa sungai. Kebanyakan mereka hanya boleh bahasa Melayu. Fikir, saudara dan saudari. Pengaruh bahasa, pengaruh pakaian, pengaruh makanan. Sebenarnya bila budaya kita, kehidupan cara hidup setiap hari dipengaruhi oleh budaya orang lain, seterusnya kepercayaan kita juga akan dipengaruhi. Saya tidak tahulah yang ada di sini orang Toraja kah, orang Iban kah, orang Sungai kah. Ajarlah anakmu berbahasa Toraja. Kalau kita hidup di Malaysia lah. Sebab bahasa itu membezakan komunikasi kita. Ibu-ibu, ajarlah anakmu bagaimana masak babi dengan daun ubi. My favorite food. Saya mengatakan ini sebab kita perlu ada generasi yang seterusnya mempunyai cara hidup. Mengekalkan cara hidup kita yang berbeza. Supaya orang lain tahu, oh ini makan babi ini. Kita mungkin ketawa kata ini penting, kata tidak. Ini penting sebab peralihan daripada cara hidup kita. Kalau kita dalam konteks kita lah, masyarakat kita. Peralihan cara hidup kita akan mempengaruhi kepercayaan kita. Believe me. Kita fikir berapa orang muda yang kita tahu yang hilang kepercayaannya sebab mereka ditipu, bukan tipu lah, tapi sebab mereka dipengaruhi seperti orang Israel, oleh gadis-gadis yang cantik ataupun lelaki-lelaki yang handsome. Mungkin waktu saya berkongsi tentang ini, kita sedang kira dalam hati kita, berapa kawan kita yang hilang iman. Seperti orang Moab. Kerana gadis yang cantik ataupun lelaki yang handsome. Tapi kadang-kala kita dalam keadaan itu, saya mau terus terang, kita berada dalam keadaan itu. Sebab corak hidup kita terlalu dekat dengan orang di sebelah kita. Maka saya menggalakkan dan sebenarnya
Saya tahu tim tambourine di Batu Lima, kadang-kala saya pun heran mereka, mengapa mereka tidak cakap Melayu, mereka cakap Cina di antara satu dengan lain. But I think that is something if you know how to. 如果是可以的 ，it keeps you different. Itu adalah sesuatu yang membezakan kita. Kalau bolehlah, bukan setiap orang boleh, tetapi kalau boleh, sebab bahasa juga adalah sesuatu yang sangat-sangat mempengaruhi hidup kita. Maka di sekolah visi sedaya upaya bila mereka yang berasal dari pendalaman ditafsirkan di sekolah, kalau mereka masuk tingkatan 1, selain daripada mengajar seberapa banyak menguasai bahasa Inggris, kita juga coba mengajar mereka bahasa Cina. Bahasa. Fikir tentang ini ya, fikir. Sebab kitalah generasi di Malaysia ini yang hidup dalam keadaan ini. Suka tidak suka, ini adalah keadaan kita. Kita perlu fikir tentang bagaimana membezakan diri kita. Mengapa Tuhan mengatakan kepada mereka untuk memusnahkan segala-galanya dalam kota Yeriko? Sebab dia tidak mau ada yang membawa gadis cantik balik rumah dan dipengaruhi. Sebab Tuhan tidak mau mereka membawa baju yang lain, yang melambangkan sesuatu. Ke dalam hidup mereka. Budaya. Dalam keadaan yang dalam ayat ke-18 itu. Tetapi kamu janganlah dirimu daripada barang-barang yang telah dikhususkan untuk dimusnahkan. Setelah kamu mengkhususkannya, jangan sampai kamu mengambil sesuatu pun daripada barang-barang itu. Sehingga kamu mendatangkan kebinasaan ke atas perkemahan Israel serta menimbulkan kemalangan. Saya tidak kira apakah latar belakang budaya kita. Setiap kita mempunyai hal yang diberikan amaran dalam perkara ini. Kadang-kadang saya mendengar dari kawan saya orang Toraja, dia kata, saya tidak sumbang untuk ini sembahyang yang ada babi 10 ekor lah, kerbau apalah. Tapi orang masih hantar babi ke rumah saya. Sebelum kita fikir tentang ini. Saya orang luar. Mungkin kita kata saya tidak belayak untuk bincangkan hal ini. Tapi fikir ini. Setiap kali sungguh pun kita tidak sumbang. Tetapi bila daging babi itu diberikan kepada engkau, kita masih menggagalkan budaya yang Yosua kata membawa kemalangan. Dan minggu depan kita akan lihat apakah kemalangan itu. Saya mungkin tidak berhak
tetapi dengan hati yang benar, yang tidak ada niat apa-apa untuk menyinggungkan perasaan sesiapapun. Firman Tuhan berhak meniti isi hati setiap, sama ada kita berada di sini ataupun online. You need to let God check your heart. Untuk setengah kilo babi itu, adakah nia-nia adalah apa yang dimaksudkan dalam petikan ini? Membawa kemalangan dalam hidup kita. Tuhan mau mereka tidak mengambil sebarang-barang daripada Yeriko itu sebab dia mau melindungi iman mereka. Dalam Keluaran pasal ke-20 ayat yang pertama sehingga ayat ke-6. Bila kali pertama Tuhan memberikan perintah Tuhan. Perintah yang pertama ialah engkau hanya boleh sembah satu Tuhan. Itulah perjanjian Tuhan yang tidak boleh dimain-mainkan. Dan saya akan akhir dengan ini. Bila Yosua, dalam petikan yang telah dibaca tadi, bila Yosua berjumpa dengan orang yang memegang pedang itu, dia tidak tahu dia siapa. Dan dia kata kepada dia, engkau memihak kami ataupun memihak mereka. Dan orang yang dalam firman Tuhan yang dalam petikan itu dilambangkan sebagai Tuhan itu mengatakan, tidak, saya tidak memihak kepada siapa-siapa. Tetapi tanah yang engkau pijak itu adalah tanah kudus. Tanggalkanlah kasut. Apakah maksud ini? Ini berlaku juga dalam Keluaran bila Musa bertemu dengan Tuhan. Tapi apa maksudnya? Maksudnya ada dua. Yang pertama ialah tanah kudus itu, tanggalkan kasut itu artinya Tuhan memerlukan kita untuk menyembah Dia. Tapi hal yang kedua dalam fasa ini, dalam petikan itu, ialah hal yang harus menarik perhatian kita. Yaitu dia kata, saya tidak memihak kepada siapa-siapa. Persoalannya, adakah kita memihak kepada Tuhan? It is not whether God is for us or not, but whether we are for God. Persoalannya bukan sama ada Tuhan memihak kita, tidak. Tetapi sama ada kita yang memihak Tuhan. Dalam 18 bulan ini, saya tidak tahu saudara dan saudari, banyak kali saya bertanya kepada Tuhan, adakah Tuhan engkau memihak saya? Apakah dalam keadaan ini Tuhan tidak menyembuhkan? Apakah dalam keadaan ini khasnya mereka kita yang badri dalam gereja, adakah dalam keadaan ini kita tidak boleh ada sembahyang fisikal? Kita tanya kepada Tuhan, ada engkau memihak? Persoalannya bukan adakah Tuhan memihak kita, tetapi sama ada kita memihak Tuhan. Di dalam kota Yeriko, ada 2 kumpulan orang. Kesemua mereka tahu tentang kekuatan orang Israel. Tapi hanya minoriti saja yang membuat keputusan untuk mengikut Tuhan yang memimpin orang Israel. Yaitulah Rahab dan keluarganya. Mereka juga takut. Tetapi dalam ketakutan mereka kata, kami mau ikut Tuhan. Tuhan orang Israel ini.
majoritinya raja kota Yeriko dan pemimpin-pemimpinnya dan penduduknya, majoritinya mereka juga takut. Tetapi mereka memilih untuk membina tembok. Mereka memilih untuk mempercayai bahwa tembok yang ada di keliling kota Yeriko itu akan menyelamatkan mereka. Pada tengah hari ini, saya tidak tahu apa tembok yang kita ada membina dalam hidup kita. Mungkin kita membina tembok sebab kita kecewa dengan keadaan ekonomi sekarang. Mungkin kita membina tembok sebab kita mempunyai ahli keluarga yang meninggal kerana COVID. Mungkin kita membina tembok sebab kita tidak mempunyai jawaban daripada Tuhan. Saya tidak tahu sebab apa. Mungkin saudara dan saudari telah banyak kali mendengar Injil Tuhan. Mendengar tentang bagaimana Yesus mati di kayu salib. Dan mengangkat ataupun membawa beban dosa kita. Tetapi engkau tidak mau menerima Yesus. Sebab engkau membina tembok kecayaan dan intelek saudara. Pada tengah hari ini saya ingin menjemput engkau. Kalau hati engkau tergerak, saya ingin menjemput engkau untuk berdoa bersama. Berdoa bersama dengan doa yang simple ini. Supaya Tuhan yang menjadi Tuhan dalam hidupmu. Supaya Tuhan dalam kuasanya, dalam hadiratnya akan mengelilingi tembok hidupmu. Dan tembok hidupmu akan roboh. Dan Tuhan akan menguasai hidup. Jika saudara dan saudari sanggup, doalah. Bapa Tuhan yang Maha Kasih. Saya datang ke hadirat-Mu. Bukan kerana saya layak. Melainkan kerana Engkau mengasihi saya. Biarlah saya menyerahkan kerumitan hidupku, menyerahkan kejayaan hidupku, menyerahkan beban dosaku, menyerahkan beban sukacitaku ke dalam tangan-Mu. Saya menjemput Yesus masuk dalam hidupku. Biarlah Engkau membaharui jiwa dan rohku. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kami berdoa. Amin.